Kidam tang chitini phain koi rasir kebar ni la khain koi rasi Borjan constituency Langki LP school ahong chatai long Karbiang long land protection committee pen Rong cricket home arong Asar atum pen chelangsi pherangke amai ke phapon bangso phi kidam tang chitini phain koi rap horni Karbiang autonomous council secretary CM Tarolong kachetong dam pen kilong dam alam the puthak ningkang samsi kachepaklang pon Hadagara atum pen pherangke amai long ke jong pon ke Karbiang autonomous council secretary Taro asang hopen solar project kibi ponjia dimalong longle pata do edlo pusi kipu. Bonta ahok pet ke rongarat ke phan kep mate phaning koi baksi do chodlang. Tangte konat pensi pata do edlo pukipu long lok lo. Mate joy pensi pata semar lap maputa ke jong padopon. Pata kachiklem jia phanta nang litum si asonamung padotu. Nasi compensation atangka pi joy pu abang ke chokche. Pata tuma phanta pi nang ji lapen. Geotech photo ke en mate list atuma phanta pibek nangji athe nanglitum council atum si nangkitoi geotech photo pa en toi ji aphan puta pherangke amai long ningche pon Borjan constituency ke yem surjorong pharta ar pudulu athe rada pharman kar jabji aphansi alangli phan rat pen chitoi dulo bonda non ke solar project ke parlo alongle Borjana sorsi naga tuma phan longle chojor lapu akoi nangki pia puthak sodak pen Pinremlo lapen da ke do hawara rada phan dia nang chuhang nang ji lapen compensation atangka stame pabat nang ji pusi council kachari atuma phan pachini pontu ilitum Karbiang autonomous council tum kalili kalang lang rong sordom phan la solar project parlo tham nang ke bokpon tangkai mon nang ke pakpom pi pini 1,75,000 tu alang tum kipu ke kenang kane ye ke lake chok che alang tum mithangkar bihan ke rai kom phan kali pusinil tum jongpon thebun Athege Foden along Punoy, Kajironga along Punoy, but a whole Numunigor along Punoy Hadake Emon do to the Elitumadung Helong the May 20 lakhs to 29 lakhs on a tanka kipido, Voivita Menilitum Karbiang, Dark Solar Project Parley along Kenonta 1,75,000 C. It hector deepu, Damtang Secretary long to Tong Damlong Tanitum Halasons and Agipudun, Lapenam Park in Itum Papa Hello, Kalitanang CM Yamanatin. Nilitum pini, labang so poisa long nay, but pini nilitum kache dakti song nang day. Alang tum si lake, nang panong pisi lane mon alang tum si nang pinay lake nilum kache hang nay kali. Alang tum si Assam land vilulison ek along ka alang tum si kache nilo. Hala soron alang tum chala litum kiduke lagrab hanitum imek nang bin thep. Labang litum komentuni litum kroy nay. Athege alang tum si pini tangka kiduke lagrab tangka pinay athege alang tum hem dak pen along kre kedam lobute kijoy ke kali. Hala dakhe longle china milpe non nali tum dipulong name par bikha long hodake 40 lakhs along le amondo lasam hak nili tum name rong along name naine mission adin sidu daming tulo bulte hadak tame age kom nai tum lakh khoba along le anam che namne ti nili tum ela bangso along le lasan phada long le chelong le pute nili tum 1,75,000 5 lakhs pute nili tum napel anala 3.5 lakh paisa nili tum kache ko war phoke birthe adonara aling thi ding tum lada gari dami gari na pachi je Lada EMCM pirthe baribit piso aleng the film piso also da wang e hala haya tum intela so you text en ben pini kunalo approve kilo pini ani lada ye tum mithang yongjung along arak atum tame putata do pakpi kisimala do putavi arong putavi arong sigong sidami alang tu abangke putate elo pus ningge pini kansera so bo phirame kuna putalo go do ni tumalong ni tolong 100 pen 20% dak putat do tahai tema di sihat ala si council long si gathi bang pi putat de lo so putat de da approve bang nang paklang nai la da la pen along li along wang nang ji alang tu ma jong si dak putat do pulute along le do pulute nang tu mondor sk wan vira dah lo ni long le dang lo phakku fisar pen chukle ma dim por nang si yong thek nang la pen alu compensation poisa ola yo pu bangala ni tung kroi longli pulute la ke lilam bojar gali longli pulute adima klong chi sinai tasi alang li tu maling the thongkep tum stame lada along le du pulute adima klong chi ya vek nang ji ni tum rong asar tum hello hakhi sabut council along hakhi sabut ni tum hello dak longli du awe pu ni tum chi chini alang li tum nasom kalbia khai ban choi nai ang song ben kam claim po jong hu po la bang khai pa mang hu bang ke ma thanang ni tum chini ni tum da rong asa pulute ni tum ke
kidu kila himi jang re phani tum kala na kala hon tu long le phelang pasitang tu ni tu rong sardum ta lasi la ani si chỉ dùng lắm để anh ngồi lại cái vật thể dùng năng cầu chứ sa là còn xưa lòng cái sự kiện nó biểu hiện cái thiên này lang li bằng cái puta để lu kusi ni tu mana ti ni tu nge puta về đây arong puta về non ni lia arong đam ya sungun oi pe ni li sunget elo jalang itu ngomong ang song e puta klem non rong so pa mang hu lại của nó lòng te itu borjan mane bordara long ke long le jor attitude usune kon sira sa ki jor ke komalo ne a potak ki pi komalo ne no solar project along ke ni tunge long le jor je long le ke jora dimak plong ke ni tu chini Dilai pen Bijoy Rongpi, Karbiang Long Live.